Bonjour! Aujourd'hui, on va faire du slime. Donc, il vous faudra de la colle Cléopâtre, de la mousse à raser, des gouttes pour les yeux désinfectantes avec du borax dedans. Après, du colorant alimentaire, quelque chose pour mélanger et un bol. Donc, nous allons commencer en mettant de la colle Cléopâtre. Et la mousse à raser. Nous allons en mettre autant que l'on a mis de colle Cléopâtre. Et nous allons venir mélanger. Après, nous allons prendre 5 gouttes de colorant alimentaire. Bon, là, je pense qu'on a assez. Je mets tout. Et nous allons mélanger. Après, nous allons prendre les gouttes pour les yeux. Nous allons en prendre une dose et le mettre entièrement. Et nous allons mélanger. Nous allons bien décoller sur les bords. Et nous allons remettre des gouttes pour les yeux, mais cette fois que la moitié. Donc ça. Et là, nous allons mélanger. Et nous allons vraiment décoller sur les bords.
nous allons le prendre dans nos mains. Ben, moi, je trouve qu'il est assez réussi, mon slime. Je trouve que ça vaut le coup d'essayer cette recette. Et j'espère que cette vidéo vous a plu. Au revoir!